Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha pararimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa hamuy llaqta nisqata paykuna takirinqanku iskay t'ukuy nispa chayta uyarisun. Imarayku huk suscriptor mañarimun kay takiy runasta, suscriptorpa sutin Rolly, payrayku qhawarisun huk takiyta hinallatataq ñawripusaykichis huk yachayta paykunamanta kay Facebookpi apachimuwanki chayta astawan ñawpaqman ñawrisaq kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Hamuy Llaqta. Ellos van a cantar Dudas a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Rolly. Por él vamos a disfrutar esta canción que titula Dudas. En quechua sería Iskay T'ukuykunas. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también se los voy a leer la biografía que me ha enviado Rolly por Messenger y vamos a empezar. Dice, el grupo Hamuy Llaqta fue iniciado por primera vez el año 2020, exactamente el 15 de abril, por iniciativa de los integrantes que hasta ahora siguen formando parte del grupo. Jorge Huanca, Marco Centeno, Juan Calani y Jorge Morales, donde fueron destacados en varias presentaciones. De esta forma van tomando su rumbo musical pese a la pandemia del coronavirus. Decidieron grabar su primer material audiovisual junto a los Caporales Centralistas y asimismo se sumaron nuevos integrantes que ahora conforman lo que es el proyecto Hamuy Llaqta. Jorge Huanca, arreglista y encargado de la guitarra eléctrica, Jorge Morales de los vientos andinos, Marcos Centeno, segunda guitarra y voz, Juan Galani en el charango, Sergio Huanca en la primera guitarra, Alejandro Peredo en la batería, Marcelo en los vientos y voz, Rodolfo Tito en bajo eléctrico y voz, Ademar Quispe en la primera y voz. Ahora deseamos presentar nuestro más reciente material audiovisual denominado Dudas. Bueno, hay cuántas voces, una, dos, como tres voces, ¿no? Sí, tres vocalistas, tres cantantes. Eso quiere decir que el grupo está bien equipado de cantantes. Hamuy Llaqta quiere decir vamos pueblo, ¿no? Y dudas iskay t'ukunas. Eso es lo que vamos a escuchar, ¿no? Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes, si saben de este grupo, comenten en la caja de comentarios. Y también, a ver qué es lo que piensan. No se queden calladitos. Cada vez que les pido eso, se quedan bien callados. Noqarini llaqtamas qankuna uyarispa t'ukurispa kay takiyta imatachus rikch'asonqachis chayman hina qhalqarimuychis, ama qankunapi ch'in kaychischu, qhalqamuychis, ¿sí? Kunan qhawarina. Oh. Hamuy Llaqta, vamos llaqta, música de alto nivel. Mm. Hamuy Llaqta, tema dudas. Uh, ese comienzo, esa introducción de los instrumentos, uf, me gustó, al menos lo, cuando la quena empieza. Ah, eso es llevar pues sangre andina en el cuerpo, porque sientes el ritmo. Sabemos que todos los latinos, como nos conocen, a los de Sudamérica, pues tenemos la sangre alegre, porque nos gusta bailar, nos gusta la música. ¿Por qué? Porque hay diversidad de danzas también en nuestros países, ¿no? Y para empezar la introducción, muy bien. Noqarini llaqtamas kay taki sumaq imaynatachus kay instrumentos phukunas waqarichimunku ancha misk'i imaynatachus noqa llawarni andino nini, chayraykus munani kay takita chantapis noqanchis kay sudamericanusta riqsiwanchis latinos nispa. Noqanchis imarayku jina kanchis? Kusikunchis, takirikunchis, tusurikunchis, chayraykus jina kanchis. Kunan uyarina ima nispachus takimunqa kay runa, kay. Dudas llegan a mí, amargas como la hiel. Amor, quiero liberarme. Te adueñas de mi razón, te causa dolor admitir. Y así insisto en quererte. Apenas te vas te extraño, te alejas sin decir adiós. Qué pena, amor, presiento que estoy perdiéndote. Estoy luchando por comprender, estoy buscando una explicación. Quiero hablarte de amor y descubrirte al fin. Oh, lo que puedo decir de esta canción es dos cosas. Y eso mucho más puedo decir. Pero en cierto punto todas las personas somos diferentes, tanto hombres como mujeres, dependiendo a los valores que nos han inculcado en nuestros hogares. Aparte de eso, cuando nos enamoramos, nunca terminamos de conocer a una persona. Por mucho que vivan 40, 50 años juntos, nunca se termina de conocer una persona. Eso tengan en cuenta. También decir que cuando una persona ama, exige lo mismo. Es como decir, yo te quiero así, quiero que tú me quieras así. Y la otra persona trata de querer de esa forma, trata de dar sus caprichos, sus gustos. Y la otra persona dice, no, no me gusta, no me satisface, o no me hace esto, o no me llega. Entonces, por mucho que la otra persona se esfuerce, y si no llena, no necesitas más conocer a esa persona, simplemente retírate, aléjate, porque si no, no vas a ser feliz, porque estás siendo usado. Porque cuando una persona ama, no necesita ir a complacer a otra persona, no necesita ir a servir, están yendo a convivir y a compartir y a conocerse y tener paciencia y muchas cosas. Y si no funciona, cada uno por su camino, no se soportan. No necesitan buscar más cosas. Eso puedo decir, no sé ustedes qué opinan del amor, me gusta que comenten. A pesar que no estaba queriendo comentar, pero ya le he dicho todo. Noqa nini llaqta masis, kay imaynatachus kay sipas warmi, kay waynas munakunku, tantakunku, y tantakuytawan ichapis uj munakuy sumaqta, ujpis munakullanta hina kawsakushanku. Chayman hina ujnin ichapis kay warmi waqrasta chuqrasan, warmin ichapis nillanta kikinta, chayman hina celoseakunku, chayman hina nin qan mana munawankichu, iskay t'ukuypi, qan manaña munawankichu, chayraykus hina munanawayki tiyan hinata, uqtaq munakun hinata, mana kay hina munawankichu, mana munanichu munakunawaykita, imarayku mana sumaqtachu ruwasanki chayta nispa. Hina kawsakuypi mana kusachu. Qankuna ichapis ninkichis, pero hina qan mañawanki munakunaykitaqa, munakusayki hinata, uqtaq niqa, manaña hinata munanichu, waq hina munani. Mana hunt'achinkichu chay munayta chay warmiman chayri o chay qhariman chayri, saqapunallayki tiyan, t'aqaqakunallayki tiyan, ripunayki tiyan. Imarayku mana t'aqaqakunki chayri, kawsaykiman sumaqchu kanqa, llakilla kanqa. Chayraykus nini kay taki runas imatachus qhawanku chayta takimunku. Kunan qhawarina. Las dudas llegan a mí, amargas como la hiel. Amor, quiero liberarme. Si tienen dudas, no hagan esto. Esto no va a garantizar ni va a aclarar sus dudas. No lo hagan. No lo hagan. Qankuna uyarishawankichis llaqtamasis. Qankuna iskay t'ukuyniyuq kankichis kay khuyakuyman umayniykichispi. Kay qospa mana chay sumaq t'ukuymanchu tukunqa. Mana. Ama chayta ruwaychischu. Nitaq warmita qhasilla mañamuychischu casarakuna, sawarakuna nispa. Ama. Mana. Kunan qhawarina. Te adueñas de mi razón. Me causa dolor admitir. Y así insisto en quererte. Apenas te vas te extraño, te alejas sin decir adiós. Qué pena, amor, te siento que estoy perdiéndote. Estoy luchando por comprender, estoy buscando una explicación. Quiero hablarte de amor y descubrirte al fin. Vivo pensando en ti, aunque sientas dudas. Apenas te vas de ¿Qué les dije yo? ¿Qué les dije yo? Por eso ni el anillo, ni nada, absolutamente nada hace que un amor perdure. Ni el que se casen, ni el que le compren casa, ni aquella persona que se les va a querer poner el cuerno les va a poner, sea mujer, sea hombre. Eso no se puede evitar, no se puede controlar. Simplemente digo a aquellas personas, no se porten así. Quieren poner esto, primero terminen, luego pongan 1000 veces a quien sea, pero primero terminen con una relación aún. Noqanini llaqtamasqan kay qhawarisankichis chay masinwan kunan kay waqraq churaririn kay warmi. Charini, ni sarcillupis, chay munakunta qhipachinchu. Kay maqanakuy munasan. Imapaq maqanakun kay hina warmiraykuri? Kay nisan mana t'ukusankichischu. Kayqa ma sirvinchu niyman. Imarayku? Kay runa yachanña imaynachu kay warmi. Kaywan kasaqtin waqraq chura. Kayqa nin, kay warmi uj ratullapaq chanta saqarpasaq. Hina t'ukunku. Lo que he dicho, gente. Él quiere pelear por ella, ¿verdad? No merece la pena ensuciarse ni rebajarse por una mujer de este tipo, también por un hombre así. ¿Por qué? Porque un hombre está consciente de que esa mujer no tiene valores. Estará un momento, luego va a ser lo mismo. O él o ella, va a ser lo mismo. Es por eso que digo, olviden, sánense sus corazones y vuelvan a amar, y punto. No, ¿para qué envenenarse? Digo yo. Venga, hay que seguir viendo. Te alejas sin decir adiós. Qué pena, amor, presiento que estoy perdiéndote. Estoy luchando por comprender, estoy buscando una explicación. Quiero hablarte de amor. Quiero hablarte de amor. Quiero hablarte de amor y descubrirte al fin. Estoy luchando por comprender, estoy buscando. Ahí los créditos de todas las personas que han participado. ¡Ay, Hamuy Llaqta! ¡Qué canción! Espero que aprendan los que van a ver este vídeo, que no está bien lo que está en el vídeo. Que lo hacen para que ustedes piensen, para que se identifiquen, para que sean conscientes más que a la hora de conocer a una persona, no se conoce por completo, por mucho que quieran decir que sí se conoce. La confianza, los valores, eso hace que una relación y la comunicación hace que una relación funcione. Y si no hay eso, pues olvídense. Hablarte de amor. Quiero hablarte de amor. Quiero hablarte de amor y descubrirte al fin. Noqa nini llajtames qankuna qhawarisankichis chay kay kawsaypi qankuna munakuy munankichis chay ni imapis qhepachenqachu a warmita, ni zarcillo, ni wasi, ni ima, qhari kikillantaj. Imachus qhepachenqa qankuna valoresniyki, imaynatachus tatayki, mamayki yachachisunki sumaj respetuyojta warmita munakunaykita, qharita chay sumaj parlarinaykita, rimanaykita. Chaymanta confianza nisunman, chaykuna ma astawan imapis qhepachenqachu warmita qharita kawsanaykichispaj. Ancha llaki. Chaypi nini kay takiy runas hina takimunku qankuna t'ukurinaykichispaj, mana hinallatachu takimunku. Kay takiy videopi kay imatachus ruwashanku videollapi qhepakuchun, qankuna ama kawsayniykichispi ruwaychischu chayta, ya. Gente, le he dicho lo que ustedes ven en el vídeo, que se quede en el vídeo como aprendizaje. Ustedes en la vida real no lo hagan. Ahora, si quieren hacerlo, pues asuman las consecuencias de sus actos también, que eso también forma parte de aprender, ¿no? Como siempre, voy a dejar el link de Hamuy Llajta del canal, para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, a comentar, a compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando también a este grupo. Como siempre, gente, voy a dejar el link de Hamuy Llajta para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a dar like, a comentar, a compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando a este grupo y vamos a seguir disfrutando de sus canciones. Noqa nini llajtaman kay link saqesaq canal niman kay Hamuy Llajtaman qankuna rinaykichispaj, munani nispa qamunaykichispaj, qhelqarimunaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, chaskita hina apachinaykichispaj, tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Kay kamalla allin pachi llajtamasis.